Ya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack. Awas. Hei. Lobang, lobang. Genangan air itu. Nah. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Selamat baku dapa. Baku dapa lagi torang, kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Apa kabar, Sas? Torang baku dapa di hari Selasa ini. Oh, hari Selasa. Ja cumu depe tanggal, jang kage so tanggal 32, torang so nintau. Itu le. Ini baru tanggal 16 September. Dorang bilang kalau so tanggal 16, so berber, so berber, so turung-turung gunung. Aduh, apa dang? Mar hati-hati baturung gunung, jang tapalisi. Betul. Ujang-ujang bagini, no, apa dang? Pagi-pagi so ya, bagitu tu cuaca. Ja berubah-berubah, Utu. Ya, berubah-berubah. Tadi jo Utu turung-turung kamari dari Tondano, maso Tomohon masih aman. Tomohon sampe Manado, di dekat Kinilo, maso pertigaan apa, maso pertigaan apa kote itu? Bukan Kinilo, turung-turung Kinilo, kong so mo dapa Tinoor, pertigaan Tinoor, ada bokto situ. Hati-hati, ada pohong bulu da rubu. Aduh, memang. Stenga jalang dia ada, dia ambe no. Oh. Belum nintau kalau Utu abis Utu lewat, so ada sto yang tu biasa ada warga-warga di situ dang. Tu mo pi kobong pagi-pagi. Iyo, dorang sto so se pinggir sadiki. Mar ada sehat-sehat to ini? Ada bae-bae. Aman. Aman, tanggal bagini aman, lancar. So baku dapa deng Om Icat kalau. Oh, sudah. So baku atur bae. Iyo, deng Ibu Teti. Oh, memang betul itu. Deng Ibu, apa, Ibu Rani, kang. Berarti ada samua, ada bagus-bagus, ada sehat-sehat. Mudah-mudahan torang le pe pendengar dan penonton, kang. Iya. Ada sehat-sehat samua. Ada bae-bae, rukun-rukun bersama keluarga, rukun-rukun bersama orang di sekitar. Iyo, to. Salam jo dulu. Kalau rukun itu so bagus skali. Torang le mo mencari, sadap. No apa dang? Ngana sanang, kita sanang. Iyo. Ngana susah, kita susah. Iyo, sama-sama. Berarti baku berbage. Sama-sama dong bilang sama-sama merasakan. Merasakan, turut sepenanggungan. Ah, betul. Dong bilang ringan sama dijinjing, berat ngana pikul sandiri. Berarti nya sama-sama, nda sehati sejiwa. Mar torang mo salam dulu saja. Torang kok biasa kalau so mo bacerita kombali, iyo, no? Orang kurang dari ini kalau so bacerita bagini, kok apalagi musim bagini, aduh, ujang bagini. Laju ini. Dorang kurang ja sen, eh, belum salam. Salam jo. Satu tiga di dalam sana kurang ja angka-angka kening. Yo, to. Selamat pagi samua yang ada babadengar radio kacili maupun radio basar. Yang ada babadengar di rumah tangga maupun di rumah nyanda tangga. Iyo. Yang ada babadengar di oto, Sarce. Ya. Hati-hati di jalang, jang ngoni so kaasikan badengar, iyo to. Lantaran baru ujang bagini, Sarce. Musti fokus. Musti fokus. Apalagi pagi-pagi bagini, dong bilang kok bangun kamar sehat. To? Ujang baru abis turung, jalang masih licing, masih basah. Jadi kong samua mo balaju, samua mo bacapat. Hati-hati di jalang. Yang ada babadengar juga baober di pasar. Yang ada babadengar di terminal, di SPBU, SPBU, di kantor-kantor instansi swasta maupun pemerintah, yang ada babadengar di rumah saki, semoga cepat bae, kang. Di pasar-pasar. Yang ada babadengar di pasar, ada beberapa pasar dong ja pake toa, yang ada babadengar di mana le, kang? Di SPBU, SPBU. Ya, betul. Di ada bajual warung-warung UMKM. Betul itu. Aduh, dorang keras skali. Di kantin-kantin. Kantin-kantin pembangunan sudah tersedia makanan. Menu makanan pagi hari ini. Ada goropa goreng sous. Sapa yang mo sadia makanang for siang, napa di kantin so ada. So ada di kantin. Sapa yang nimau mo masa so ada di kantin. Toh? So malas mo masa. Pigi jo di kantin. Iya toh? Ka boleh bautang, mar nanti mo tulis. Catat. Nah, ini no, kalau bacerita orang so babato. Lantaran orang ja bacerita. Cumu-cumu. Iyo. Dong nda inga-inga akang. Iyo. Selamat pagi le katu torang pe lansia-lansia, oma opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Deng torang pe pemerintah yang ada. Betul. Dari pusat. Ya. Bapak Presiden, Wakil Presiden, turung kamari. Iya. Para menteri. Menteri-menteri. Pejabat-pejabat. Pejabat-pejabat. Walaupun dorang katu nyanda menteri, iyo, mar pejabat-pejabat. Nah, iyo, betul. Yang dorang bilang, yang ada dorang bilang yang depe jabatan bos-bos atau ketua-ketua sama itu. Ada jabatan itu. Iyo, turung katu pa torang pe daerah. Ah, betul itu. Khususnya di Sulawesi Utara. Apa kabar torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur? Dorang bilang ada sehat-sehat untuk Sarce. Biar ujang-ujang mar semangat. Semangat. Iyo, so musti. Apalagi sebagai pimpinan daerah. Musti katu, musti semangat, walaupun dong bilang biar mendung bagini, mar tetap semangat. Torang juga pe, apa itu, pe wali kota, wakil wali kota. Dan wakil wali kota. Bupati, wakil bupati, selamat pagi, para lurah, camat, ya toh, apa ya, dengan tu kepala-kepala lingkungan. Betul itu. Kepala-kepala jaga, kepala-kepala desa le. Ya, kuntua. Lurah tuh beda dengan kepala desa, kuntua. Kuntua. Dorang bilang, "Apa tu so to depe beda kuntua deng lurah?" Kalu lurah itu, dorang cuma ja tunjung. Oh. Iyo, dari umpamanya pemerintah ja tunjung. "Oh, ngana mo jadi lurah?" Iyo. Mar dorang seleksi, no? Seleksi dulu. Bukan sembarang-sembarang. Bukan sembarang. Bagitu le kuntua. Mar kuntua kwa pilihan masyarakat. Kalau kuntua pilihan masyarakat. Di kampung-kampung, kang. Ada, bulan depan semua ada pemilihan kuntua. Ada tu kampung katu, ada tu nyanda pilih pemilihan kuntua. Nintau. Iko langsung ada nama. Nyanda ada kuntua. Oh. Pala-pala le nyanda ada. Karena Nintau le ke sana di nda ada minat atau masyarakat so nimau mo pilih pimpin. So abis doi, so mo kase gaji. Tetap. Namanya dia ada jabatan, dia diangkat atau dipilih menjadi pejabat itu, sudah dianggarkan untuk semua. Sedangkan kepala lingkungan ada gaji. So itu. Aduh, masa kong tu, jangankan itu, cuma jo tukang basesapu. Iya, iya. Toh? Tu jaga angka-angka sampah ada gaji. Dinas kebersihan. Apalagi ngana mo bapimpin satu masyarakat. Kong tu masyarakat itu kong ada berapa ratus KK. KK. Jadi memang katu apa? Iyo, bukan gampang mo baator masyarakat, Utu. Betul. Karena dong pe sifat itu, dong pe kelakuan beda-beda. Nah. Nyanda sama katu dengan torang pe perkiraan. Oh, kalau kita bicara A, dorang musti iko A. Oh, iyo. Kalau kita bicara Z, dorang musti iko di Z. Iyo, aduh. Nda mungkin. Tuh, ada ke apa, lu apa kuntua baru da tapili, umpamanya lurah baru tapili. Masyarakat so demo. Aduh, bukan main. Apalagi rupa dong bilang dong nda suka. Dorang nya suka. Oh, mar so untung, so menang dia di pemilihan. Atau so pimpinan so pilih, bagaimana le mo? Kong apalagi so diambil sumpah, so dilantik, no ngana mo protes bagaimana? Tuh. Iyo. Mar memang tadi katu, tadi Utu da apa, baba ujang sadiki to, rinte-rinte. Tadi pas da turung-turung kamari teling, tu bilang, "Aduh, bukan main kang ini." Memang katu kalau tu jam-jam tertentu, Sarce. So itu lagi. Banyak sekali motor, banyak sekali oto. Kong samua mo dong bilang barempet. Iyo. Barempet ka sana, kong pi sambarang-sambarang, kong dapa lia, kurang mo dapa lia dorang mo bikin cilaka to. So itu, mar Utu pe maksud kok bagini, ada tu motor-motor dang pe capat-capat. Depe plat nomornya nda ada. Ya, so itu lagi. Bagimana le? Mar kita heran lagi ka sana, so rupa nyanda ada depe apa ka sana dong bilang tu lalu-lalu dang, Utu. Iyo, ada jaga sweeping. To? Atau ada bekeng aturan apa supaya operasi, operasi. Operasi, operasi ka sana. Lia ka sana, masa nyanda jaga plat-plat? Kalau kejadian ka sana, torang nintau mo cari DB apa? Mo DB apa? Iyo to, apalagi 1, 2, 3, 4. Apalagi sekarang, ngana di kampung-kampung. Macam-macam kejahatan, papancuri. So itu. Torang mo, maksudnya torang mo cari tahu bagaimana kalau dia melakukan kejahatan. Kejahatan. Kalau torang bilang, "Oh, dorang ada melakukan kejahatan," mana ada bukti? Plat nomor ini. Plat nomor nda ada, iyo to. Apalagi kan kalau mo bilang, aduh, warung-warung, banyak sekali di Tondano saja, Sarce. So itu. Nyanda ada depe plat nomor. So, dorang so foto di motor, mar mo lapor bagimana? Iyo, so itu lagi. Polisi, kecuali kurang mo foto muka. Iyo, kalau ngana ada CCTV. So itu dong. Kalau nyanda ada. Nda ada CC. Iyo. Sebenarnya kok katu penertiban musti kendaraan-kendaraan bermotor. Maksudnya katu bukan katu apa, supaya tertib. Satu, tertib. Kedua, kalau ada kejadian-kejadian, torang gampang mo lacak. So itu. Jangan kembali serta ada, serta so ada depe STNK. Oh, ini STNK so, tapi motor le pe STNK bagini. Aduh, ini le no. Bah, ada juga tu kejadian bagitu, Sarce. So itu no, tua bagitu kang, maksudnya dang bagini, kang. Iya. Dulu dang, torang baca berkaca dari yang lalu. Pengalaman. Ini sebagai evaluasi, toh. Jadi kalau lalu-lalu, kiapa dang ada polisi-polisi, ada pengamanan di jalang-jalang. Apalagi pagi bagini itu hampir setiap lorong ada. Iyo, toh? Betul. Dulu 2 meter, 3 meter ke sana ada anggota. Toh? Ini kalau ada anggota-anggota di pinggir jalan, so dapa tau ada dong pe bos mo lewat. Mar kalau nyanda, Sarce. Dong anggap sekarang cuma, oh, dong da badiri itu cuma karena ada tamu. Iyo. Dorang bilang kok bagini, ya, kasiang tu sekarang tu aparat yang apa kurang, kalau apalagi polisi kurang tu yang batul jo, cuma yang badiri tere, cuma patong polisi dengan kata polisi tidor. Memang katu tu bagitu, ya, masyarakat juga mengharapkan katu ada keamanan, toh. Maksudnya setidaknya ada aparat dang. Biar cuma tadi dong bilang, ada dang di jalang supaya katu tu rasa aman, rasa dong bilang, aduh, nyanda mo ragu dang mo bajalang karena ada dang anggota di situ. Iyo, sama deng tadi kejadiannya, nda ada plat nomor. Iyo. Aduh, mar Utu bilang, kage le kembali pake seragam. Biasa kan katu tu anak-anak mo capat. Iyo. Mar nyanda no. Nda. Ini seragam, rupa seragam kantor. Oh. Utu bilang, aduh, dia balaju, berarti jauh depe perjalanan. Jauh depe perjalanan, atau dia mo maso sto jam 7, dia mo bahengki, kali itu. Ba absen ke sana, terlambat sudah kau datang. Ya, toh. Tu bagitu katu, kan supaya dang nyanda katu bilang mo terhalang dengan macet, atau tu ngana mo suka capat-capat, ya bangun capat-capat. Capat, baganti. Kalau ngana mo kerja itu mo ba absen musti 7.30, atau mo pi skola jam 7, ya kalau boleh jam 6 lewat itu so pula, so pigi ka sana, so di jalang. Iyo, sama deng Bajalang ka sana. Sama deng tadi Utu lewat itu to, ada SMA 2 sto atau ada SMP. Ah, itu kan sadiki paplang lantaran kalau ada berapa sekolah kasiang, SMA 6 atau SMA 7 tu di atas SMA itu. 7 di atas. Iyo, jadi mo lewat situ. Ada tu oto di belakang kurang tet, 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 tet. Ko Utu kapala, pe lewat kapala Utu bilang, "Ngana tarbang jo." Tau-tau kok pe banya apa, pelan-pelan. Banya bilang bagini, "Beking jo jalang sandiri." Iyo, iyo tu. So tau kok tu babagitu. Manado so mulai bikin jalang tol. Kong ngana mo beking tol sandiri. Dia so kurang itu. Pe macet dia kurang tet, tet, tet. Oh, Utu pe apa darah tinggi. Langsung rarangoan le kang. Kaluar, dia se turun tu kaca, kong se kaluar ke, Utu bilang, "Ngana tarbang jo." So tau-tau katu, banyak katu kan orang-orang kase nae, se turun. Memang katu tu babagitu, torang ini musti sabar. Sabar. Karena ngana kalau kurang mo baku ambe deng emosi dong bilang, ya no, mo jadi, mo bakalae ka sana di jalang. Ngana kalau ngana apa, ngana se anyor jo mulai kuala kalau apa. So tau-tau. Mar kuala da kring. Tu babagitu, Kak, ngana musti ator tu jam. So itu. Jadi kalau memang mo kerja, malam itu rupa ta pe anak kasiang di bandara, dia jam 4 itu so musti start untuk ka sana. Iyo, karena ba absen itu musti jam 5. Kalau lewat dari jam 5 itu dianggap terlambat. Deng, bukan cuma terlambat, Utu, biar ngana ada maso karja itu dia. Potong. Potong kong nyanda dapa uang makan. Oh, bagitu dang. Sekarang walaupun dia ada karja. Mar sekarang kok katu kok kantor-kantor itu so lebe tertib, kang. So itu no. So lebe disiplin, disiplin waktu. Harus disiplin. Supaya katu dorang bilang, ngana mo kerja itu nyanda ada dorang bilang korupsi waktu. Iyo, karena dengan tu babagitu kan torang juga bukan tu korupsi kwa, bukan cuma karena dari doi. Doi, toh? Tu waktu torang pe absen bagitu ya. Kalau ngana terlambat, kong dong bilang bayar da genap, aduh, ngana so ba konti ka sana. Iyo, so usahakan ngana pe maso tu henki. Sekarang kok so sistem henki kan cepat depe ada juga untuk lia-lia absen-absen ngoni so melalui apa itu? Rupa torang harus pake Android atau apa? Aplikasi. Aplikasi. Jadi pe ba absen langsung di pusat tahu dah. Langsung tapa tahu. Ada hadir. So itu no katu dorang bilang itu no tu perkembangan zaman. Jadi torang jangan heran, jangan mo marah, jangan terima. Karena so bagitu, karena menertibkan pa torang pe diri masing-masing itu, ya musti torang. Kalau torang sayang torang pe diri, ya bekeng no tu ketertiban bae-bae. Kalau dulu mah cuma pake buku, kong pake ngana mana ta pe nama, paraf. Absen, cet, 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 iya to. Biar orang lain mo absen boleh. Biar ngana datang jam 8 lewat 5, ngana kurang cubi mata pa satpam. Ta so mo tulis 7.15, eh. Satpam dia langsung bilang, "Yang penting baku ator." Nah, inilah tu mo jadi Utu, mo jadi pimpinan apa kalau model-model bagini. Ah, itu. Ngana so tanamkan ngana pe diri, tu kelakuan-kelakuan nyanda bagus, termasuk itu ja badusta dengan tu segala tu absen. Iyo tu. Pe bilang badusta, badusta. Babakoro ka sana. Dulu-dulu. Nah, kiapa? Nah, sama ini kok ada terkait dengan torang pe topik. Apa? Ngoni suka, torang pe topik hari ini, Sarce. Apa kata? Di Baober, tanggal hari Selasa 16 September, torang sama deng, ngoni suka DPRD mo bagimana? Ah, iya to? Jadi torang pe topik gaga. Ngoni suka DPRD mo bagimana? Iya. Mo banting tulang atau tulang banting? Mo bakarja karas atau cuma dudu-dudu bahaga-haga masyarakat? Iyo. Lantaran kalau bicara DPRD, aduh, aduh, kasiang Utu. Ngana kira ada memperjuangkan pa dorang, eh, ada karena masyarakat. Itu. Masyarakat da pilih. Baru dorang pe nama wakil rakyat. Jadi berarti torang masyarakat lebih tinggi dari dorang. Iyo. Jadi torang yang ketua, kang. Iyo. Torang ketua, dorang cuma wakil. Torang yang ketua, masyarakat, masyarakat ketua yang pilih. Masyarakat yang jadi DPR. Iyo, mar waktu apa, heran, ini so berapa bulan dorang da ba apa? Belum terlalu lama, so kang dorang da badudu. Mar ada juga tu, mar katu janji memang kalau janji dari dong bilang, aduh, janji ini tu janji politik. Dorang kan da dudu ini kan orang politik. Beda deng janji percintaan. Beda. Deng janji dong tong dua pe perjanjian, beda. Dong bilang, aduh, torang dua waktu batunangan, torang dua, aduh, torang dua sehidup semati. Walaupun godaan, cobaan, badai, ombak, tetap torang la jalan bersama. Mar kalau mar sarta Linda lewat, ngana melirik pa dia, kong pa kita ngana se lewat. Nah, itu no, ini tu janji, janji palsu, sumpah palsu. Mar memang katu, ini katu oknum. Untuk lia-lia dang, kalau dia mo bakampanye dulu, aduh, manyala-manyala, eh. Menggebu-gebu, Sarce. Biar tu pohong kalapa, kalau dia ada baakur, menunduk, menunduk pohong kalapa. Dia bilang, melambai-lambai dan menyiur. Mar memang katu sekarang, iya, untuk lia-lia, biar setengah dia belum ada laksanakan. Belum bacubi. Mar itu katu oknum, dia tu. Oh, iya. Jadi dia bilang, pokoknya ngoni pe kampung gelap, tong. Oh iyo, torang pe kampung belum ada lampu. Kita kalau tadudu, ta pasang akang lampu, berapa titik. Ngoni kase maso jo proposal. Kalau samua titik tabage. Iyo, titik nih kalau sekarang katu sedang koma belum ada. Jadi abis di situ. Untuk katu ini dan menurut untuk pribadi. Orang suka ini kan sekarang ngoni suka DPRD mo bagimana? Ah, sekarang DPRD itu kalau so tadudu, bagus kok ngoni kase ngoni pe janji-janji itu harus ditepati. Ya, memang. Memang katu belum samua. Dorang kan ada visi dan misi to. Waktu mo bakampanye ka sana, so mengobral janji. So mengobralkan apa tu dorang pe rencana, keinginan, apa program kerja ke depan. Kalau dorang jadi, to, ya kalau tu nyanda jadi, ndak masalah. Karena dia bilang, "Ya, kita kok ndak jadi, walaupun ta so bajanji, mar nyanda jadi." Mar sekarang tu tugas yang ngoni so jadi. To? Betul. Apa tu ngoni pe janji pa masyarakat? Sekarang kita so Apa tu ngoni pe keinginan pa masyarakat? Kita so nya jadi, kita pernah bantu kursi 60 biji di Kolo. Ngoni se pulang. Ndak jadi. Ada tu bagitu. Jangan boleh, Utu. Ah, memang ada, betul bagitu. Lalu pernah ada apa torang lagi di lorong pa torang. Dia bilang kalau dia jadi, mar katu sebelum jadi, so ba action, Utu. So itu. Dia so beking tu, apa, bor dang. Oh, bor aer. Karena tu torang kan di Teling sana kan, setengah mati aer. Iyo, setengah mati aer, kong nae gunung, turung gunung. Jadi kasiang dia ambe di berapa titik dang di tiap lingkungan ada. Sudah no, so bordang. Ini belum jadi ini, sementara baba kampanye bagitu. Kampanye. So jadi dia so bor-bor akang berapa rumah itu. Iya. Jadi satu lorong bagini ada berapa dang tu dia da apa. Jadi dia bilang tu air ini berbagi dang. Iya. Toh, jadi Oh, berapa keluarga ada satu titik. Tu satu lorong itu satu dang tu dia da bor akang. Iya. So bor-bor katu ka sana ya, sarta katu tu so dekat pemilihan. Iya. Toh, jadi katu dia so se inga akang. Eh, jang lupa. Iyo, jadi torang katu bukan, jang lupa pilih akang pa kita. Dia bilang, jang lupa tu bor air. Iya. Kong katu jadi masyarakat katu so tau, aduh, dia katu so berkorban toh, jadi torang mo pilih. Ya itulah, kalah di suara no. Oh, kalah di suara. Kalah, kalah banya dang, toh. Ada reken kamari masih ada reken ka sana masih ada tu lain lebe tinggi. Berarti yang nyanda pilih pa dia, yang nyanda dapa bor. No? Ya, jadi kurang katu mo pasang tu alat. Ya, lantaran nyanda tapilih, dia iko se biar ka sana no. Betul. Nak se terus. Jadi katu torang juga umpamanya ada ya, ada pilih itu anggota yang so jadi. So, serta ini torang mo tanya, kong ngoni mo bagimana dang serta so jadi? So dudu di anggota dewan yang terhormat le ja bilang, Iyo, ja terhormat. Padahal dorang wakil rakyat. Iyo. Torang pe wakil dorang. Torang ini menyuarakan apa yang torang pe Torang pe keinginan, torang pe kemauan. Sampaikan pa dorang anggota DPR. Eh, torang pe mau kwa begini. Aspirasi masyarakat. Torang pe mau kwa, pemerintah lantaran so musim ujang, coba dia pe gorong-gorong ngoni ator ke sana. Melalui dorang, nanti dorang pangge pa pemerintah. Iyo, dinas terkait dong mo pangge. Dinas terkait. Eh, napa? Kita pe masyarakat di wilayah umpamanya Tuminting. Napa kata dorang pe saluran air so ja taprop, apalagi ini so musim ujang. Beking ka sana. So itu, maksudnya katu dorang yang akan meneruskan tu informasi dari masyarakat. Jadi dorang katu pe keinginan supaya apapun yang masyarakat pe mau itu tercapai. Betul. Toh? Jadi bagitu no, ya serta katu so tadudu ya lengkali. Mungkin sto kwa Utu dorang da dudu di tampa bagus. Dorang da dudu tu kursi nda sama deng tong pe kursi bagini, kang. Jadi boleh barika ka sana, boleh bagoyang-goyang sadiki ka sana. Atau kursi goyang kwa dong da pake. Toh? Baru AC. Toh? Betul. Memang da tadudu bagus dang. Pokoknya dingin. Belum gaji. Ah, gaji. Segala tunjangan-tunjangan so ada, so bagus skali, toh? Bagus, depe apa, mar sekarang katu sudah no. Jadi mungkin sto dong pe pikiran ada tatutu sadiki. Iya. So lupa tu janji dengan dong pe visi dan misi sto. Dong pe visi deng misi katu tentu tetap no. Memang katu nyanda samua. Ada tujuh, baru dua ada bajalan. Toh? Untuk ada dua. Paling kok dong bagi, rupa kita yang kalau jadi anggota dewan, Iya, bagaimana? Biar akang ke sana, yang penting ta pe dua ta so se bajalan. Iya, so ada. So ada bukti. So ada bukti, so ada kerja. Kurang tu ampa jo. Nanti ta bapikir kalau anggaran berikut so kaluar, baru ta mo bapikir. Iyo, eh jang lupa proyek. Oh iyo. Musti bajalang. Iyo. Jadi ngana komisi A, kita komisi B dang, begitu. Jadi Utu baku ator jo bae-bae. Iyo toh? Mar kalau menurut Utu memang kalau ma apa, dorang musti namanya wakil rakyat, sama deng Iwan Fals pe lagu toh, wakil rakyat harus, dong bilang bekerja untuk rakyat. Betul itu. Iyo, toh, untuk rakyat katu. Jadi apa yang disuarakan oleh rakyat, kaso boleh-bolehnya ngoni tindak lanjut. Iyo, bakira akang kwa ka sana. Lia-lia akang ka sana tu masyarakat. Mar ada katu tu anggota laeng katu, tu anggota dewan laeng, memang ada turung di masyarakat. Betul. Memang so menunjukkan dorang pe kinerja bagimana. So menyatu dengan masyarakat. Duh, ada tu dulu untuk waktu untuk masih ja baba apa, dorang bilang ja babaliput dang acara-acara bagitu. Utu kan ja apa, dorang ja pangge. Tu maju iko. Ko ini iko deng dewan. Kong torang pi survei di lokasi TPA, tempat pembuangan akhir sampah. Sampah. Kong sudah. Duh, untuk waktu itu ya ada pake sepatu mar salah-salah boleh mo meliput do, mo biking berita ini toh. Kong sudah ada satu anggota dewan, ibu, dia bilang, "Bu, turung jo." Dia bilang, "Doh, kita tako, pe kotor." Utu di dalam hati bilang, "Bukan main. Ada tahu-tahu dengan di bagian sampah." Bagian situ, ngana musti mo membahas, ngana musti cari depe solusi apa tu sampah bagimana. Dengan tu orang-orang di situ. Pekerja-pekerja sampah bagimana. Iyo tuh. Maria, Maria katu atau itu. Suka tuh kok nyanda sesuai SK. Itu le, atau dia katu Maksudnya dia katu suka sto di tampa yang bagus, rupa di Komisi A sto, kong ngoni pi lempar ka sana di Komisi C. Atau dia nyanda pake capatu bot, dia patu tinggi dang, dia pe capatu sto katu baru bli waktu itu. Mar cuma kumang kwa. Mehong sto. Atau baru ba skincare atau apa sto. Belum cabu sto kwa depe harga di bawah. Baru dalam hati dang banyak tu tamang-tamang wartawan bilang, "Bukan main. Mo datang survei reken, so tahu-tahu di tampa sampah bagitu, yang ngana musti cari tu capatu, pake kamar tu capatu. Mo dong bilang mo pi berjuang, mo pi bajalang di tampa-tampa yang Iyo, pake kamari tu gaun, gaun yang cocok, yang cocok untuk di lapangan. Kong ngana pake dress. Dress, kong mo pi orang kawing. Iyo, kong lalar ka sana batera. So itu katu tu bagitu, no? Tamang-tamang laeng orang bilang, "Ya, torang cuma maklumi, co, no? Iyo, no, memang biar jo torang dengan anggota-anggota dewan laeng yang mo apa." Mar sekarang katu sudah. Ada katu memang biar so dengan hak tinggi, nah, dong pi bagi ka sana, pi bajalang, biar mo PC, biar mo apa, jalang lobang dong bagi. Iyo, sekarang untuk lia depe Ngana katu suka samua sama, Utu, eh. Iyo, Iyo to, beda-beda. Rupa tong dua, walaupun tong dua ini sama, mar torang dua beda di ngana laki-laki, kita perempuan. Itu le. Dorang bilang, darah boleh sama merah, mar keinginan beda. Beda. Betul. Biar le kaka ade, biar le kembar ka sana, nyanda akan mo sama, Utu. To? Jadi memang sabantar juga di apa, Sulut Bicara jam 9, ada no, tu, ada torang pe narasumber. Ada Ibu Jane Laluyan, dia anggota DPRD Sulut. Ada Yendri Amrain, dia anggota DPRD Kota Manado. Deng ini Utu pe andalan, Bapak Taufik Tumbelaka. Oh. Dia pengamat politik pemerintahan, Sarce. Oh, memang. Gaga ini. Gaga. Lebe gaga depe host. Oh, iyo. Torang pe Bobi Sambeka. Putra Tomohon. Ya, betul itu. Jadi sabantar, ngoni, kalau ngoni mo suka, jangan ngoni batanya pa torang, iyo to, tentang Tanya ini dorang pe narasumber-narasumber yang sudah disediakan. Pa Sarce deng Utu, kasiang torang bukan anggota dewan. Iyo, sebenarnya ada bacalon. Torang bukan wakil rakyat, torang rakyat jelata. Ada bacalon mar kala di berkas. Iyo, kala di berkas kok torang. Nyanda cocok. Oke, dang Sarce, bagitu jo nanti torang apa? Torang pe topik ini Baober hari ini tentang ngoni suka DPRD mo bagimana? Jadi ngoni mungkin mo kase saran, mo kase masukan, kritik, boleh juga. Boleh. Atau juga ada depe jalan keluar. Apa? Ada depe solusi. Apa menurut ngoni? Ini DPRD mo bagimana? Mo bagimana? To? Apalagi musim-musim ujang bagini. Dorang cuma babadiang jo. Kong dong pe kinerja bagimana jo? Oke, iyo, iyo dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Ini aku di Pro 2. Aduh, tapi Desi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Ini aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada, hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi Utu deng Sarce. Masih di Utu deng Sarce. Tadi dorang da tiop saksofon. Berarti dia suruh manyanyi. Iyo, toh? Biar katu sunyi-sunyi bagini Utu, manyanyi ka sana sadiki. Iyo, betul. Toh? Musti katu kase lebe rame. Apalagi cuaca masih mendung-mendung bagini. Ini cuaca memang bagini dari pagi, kang. Mar tadi katu ujang karas deng angin. Ini juga Utu so mo babaca. Baca. Jadi, silakan ngoni, kalau ngoni mo ba SMS deng WA, boleh di 0821 9583 5080. Boleh juga di Facebook RRI Manado. Apalagi di YouTube, kase kamari komentar, kang. Komentar bagaimana menurut ngoni, ngoni suka ini DPRD mo bagimana? Mo maju, mo mundur, mo ka kiri atau ka kanan? Iya, betul. Masing-masing. Iya, ini ada dari Tante Onya. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Aduh, kalau membicara tentang DPRD, apalagi ini topik, ngoni suka DPRD mo bagimana? Torang suka DPRD melayani rakyat. Lantaran dorang itu torang pe wakil. Jangan rupa skarang. Torang mo pigi cari pa dorang, pe stenga mati. Selalu satpam bilang, "Nyanda ada." Banyak karja. Bale jo ulang eso. Aduh, kasiang, bagimana lei ini? Terima kasih dari Tante Onya di kampus. Terima kasih, Tante Onya. Iya. Oke. Ada Om Freds. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Ini Om Freds, kita mantan anggota DPRD. Oh. Apalagi DPRD provinsi, kata. Bagus skali Ba Ober da angka ini tentang topik. Kalau mo bilang tentang DPRD, ngoni suka DPRD mo bagimana? Cuma Tante Sarce deng Om Utu mo bilang dulu. ini fungsi pengawasan DPRD, kata itu upaya DPRD dalam mengontrol itu jalan pemerintahan daerah agar tetap berjalan sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Apalagi undang-undang yang berlaku. Mo tanya dang pa Om. Iyo, tu jalang-jalang skarang pe banya yang rusak. Iyo, kong bagimana dang? Mungkin tu aturan dulu deng skarang so beda. Iyo, dia dulu katu dia dong bilang mengontrol jalannya pemerintahan daerah. Oh, iya. Kan jadi kalau pemerintah miring ka kiri, DPR langsung bilang, "Eh, kiapa ngana ka kiri? Jangan ka kiri. Ngana musti di tengah. Kalau ka kiri, ngana ada jurang di bawah." Betul juga. Terima kasih nih, Pak Freds. Jadi memang katu itu depe pengawasan-pengawasan, kang. Jadi memang begitu. Selamat pagi dari Opa Joni di Tondano. Pagi, Opa Joni. Selamat pagi, Tanta Sarce dengan Om Utu. Bicara tentang pengawasan, apalagi torang pe ojek pe pangkalan ini dekat kantor DPRD di Minahasa. Oh. Torang pe pangkalan dekat kantor DPRD Minahasa. Cuma mo bilang kwa, tu jalang di sana, apalagi kasiang banya skali tu, apa, kantor-kantor. Mar, tu jalang coba Om Utu mo lewat. Om Utu so pernah to? Tu jalang-jalang kacili, jalang yang akan mo baputar kata di stadion, Stadion Maesa. Rusak skali. Padahal ada anggota-anggota DPRD yang ja lewat. Aduh, bagimana le, kang? So itu mo jadi pertanyaan. Ngoni suka anggota DPR dang mo bagimana? Beking tu jalang. Ah, itu kata Opa Joni pe suka. Atau mungkin sto katu dorang nya ja lewat jalang itu. Iyo. Ja jalang potong dong ja lewat. Iyo, betul, no. Mar memang katu bagus le katu, apalagi dekat perkantoran to. Iya. Jadi kalau boleh katu tu jalang beking bagus, no. Betul. Supaya satu katu nyanda terjadi kecelakaan to. Kadang-kadang torang lalai untuk nak lia katu tu lobang di sana, ya, dong bilang tahobo no di situ. Jadi itu katu tu bagitu ya. Kalau jalang da bagus itu memperlancar, memperlancar tu transportasi. Iya. Baik tu motor, tu oto, walaupun dong bilang dang cuma kwa tempel-tempel ka. Plomber ka sana. Betul. Kalau plomber gampang sekali mo tacabu itu, Sarce. Biar jo yang penting ada daripada nyanda. To? Dari Dendi, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Bicara tentang ngoni suka DPRD mo bagimana dang? Kalau menurut kita, DPRD itu harus menempati depe janji. Ya, jangan selalu cuma janji, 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 janji kampanye sama deng janji politik. Terima kasih dari Om Dendi. Oke, dah. Ini ada dari Suka-Suka Steve. Ya. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Aduh, ini dia cuma selamat pagi, emplas kase kamari masukan ke atau apa. Cuma ada salam akang ke sana. Bahwa dorang itu ada. Hadir. Ini ada dari Ray Kardio. Ya. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi. Deng Tante Sarce. Mo bilang kwa, ngoni suka DPRD mo bagimana? Boleh torang mo pi bademo DPRD. Kalau sampe Ba Ober brenti, kata. Jadi, kalau Ba Ober brenti, dorang mo pi lapor, kata, di DPRD. Semoga sehat-sehat selalu, ne, buat Ba Ober dan Tante Sarce deng Om Utu. Terima kasih. Terima kasih. Masa cuma la gara-gara Ba Ober kong ngoni mo pi balapor le di DPRD? Boleh. Kalau boleh panggil jo tu anggota dewan kamari, atau torang yang mo ka sana. Iya, bacerita. Bacerita bae-bae. Bacerita bae-bae. Iyo, samua kok ada depe solusi to. Torang pi sana bae-bae, kong ngoni trima le deng bae-bae, akan bagus-bagus samua. Ada katu tu satu kali dari Utu pe tamang anggota DPRD di Kota Manado, dia bilang, "Tu coba kok ngoni pagi-pagi datang kamari, ngoni pi Ba Ober kamari di dorang pe tampa," kata. Oh, bagus itu. Boleh itu, no. Mar yang penting, kalau torang kase masukan, torang kase kritikan untuk DPR, ngoni musti siap terima. Iyo, musti. Jang kembali ngoni kurang garo-garo kapala. Jang kage le, Utu deng Sarce pigi ka sana, hele aer minum nyanda ada. Iyo to? Iyo. Biar cuma aer ka sana. Atau ngoni belum bangun. Iyo. Kong torang so lebe dulu di sana, ngoni masih da manggoro. Lantaran Ba Ober ini seharusnya jam 7, sebelum jam 7 torang so musti pi sana. So musti ada di sana. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Ya. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Sarce. Ya. Bicara topik, aduh, komang, lantaran Kalau mo komen, so banya skali ini dorang ja bilang kwa ini anggota kata DPR, mar nyanda katu samua. Iyo, tikus-tikus betul itu. Berdasi kata. Oh, terima betul. Kasih tikus. Terima kasih tikus. Terima kasih. Terima kasih yang berdasi. Iyo, yang berdasi. Oke. Nah, mungkin tu tikus kasiang ke sana mo berdasi. Karena tikus pe karja itu kwa ja marempot. Iya. Jaga ba, dong bilang ja baradu-radu tu. Biasa tu ja krek, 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 jaga. Betul. Ini Apa? Dari Pak Ahmad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Tante Sarce deng Om Utu. Kalau bicara tentang DPRD, DPRD itu sebenarnya dorang melindungi masyarakat. Iya, dorang selalu mengingatkan masyarakat, deng jangan dorang melindungi partai atau dong pe golongan atau orang-orang tertentu. Terima kasih dari Pak Ahmad. Terima kasih. Betul sekali itu, kang. Kadang-kadang juga katu kwa dorang ja bilang, "Oh, ngoni kwa cuma ja apa ngoni pe partai," padahal nyanda katu samua bagitu. Oh, iya, ada memang juga, betul, no. Ada juga memang dorang katu bilang, dorang ada loyal pa partai. Tetapi bukan mau mengutamakan partai, tapi mengutamakan aspirasi dari masyarakat itu. Ini ada juga dari Meci. Ya. Selamat pagi, Baober, Tante Sarce Meci. Dengan Om Utu. Semoga torang boleh awali hari ini kata dengan senyum dan doa. Betul itu. Semoga samua kata ada bae-bae. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Dari Meci. Salam untuk semua pendengar. Oke. Ini dari Uca. Ya. Selamat pagi. Selamat pagi. Baober, Tante Sarce deng Om Utu. Ya. Bicara tentang DPRD, kalau mo tanya pa torang, mo bagimana? Mo bagimana? Nah, DPRD itu sebaiknya kata, memang orang-orang yang terpilih. Dorang itu adalah kebanggaan dari masyarakat. Sebab dorang itu hasil dari masyarakat. So itu, tu masyarakat, dorang musti jaga, kong dorang musti kase ator bae-bae. Nah, jangan tu dorang kedekatan. Terima kasih dari Uca. Terima kasih. Entah ini tante atau om, ini Uca. Ada dari Om Lexi. Ya. Selamat pagi, Baober. Mo bicara tentang DPRD, baik itu DPRD provinsi maupun kabupaten kota, banyak katu dengan prestasi-prestasi membanggakan yang pernah dorang beking. Betul. Baik itu prestasi untuk daerah maupun itu untuk masyarakat. Maju terus DPRD di Sulawesi Utara. Oke, so ada situ, Sarce? Belum ada. Terus untuk baca. Ini dari Devi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Bicara tentang DPRD, aduh bagimana, eh? Torang katu selalu mengeluh kepada DPRD. Mar, begitulah. Dorang kan torang pe wakil. Jadi bukan tanpa pengeluhan, sebab kadang-kadang juga torang mo bilang pa pemerintah, sadiki lama. Kurang lebe capat bilang di Baober, lebe capat dorang mo beking. Terima kasih dari Devi. Devi Terima kasih. Memang kalau mo pikir, ini memang katu kalau bicara tentang DPRD, apalagi dorang yang terpilih, orang-orang yang memang so pantas untuk orang pilih. Memang. Deng katu kwa ada depe kriteria. Iya. Ngana mo bacalon itu ada depe kriteria bagaimana untuk mo jadi anggota dewan, to? Termasuk yang ngana juga musti dang peka dengan masyarakat. Iya. Ngana musti tahu tu keluhan masyarakat, karena tu anggota dewan sebelum dia jadi anggota dewan itu dia dari masyarakat itu. To, so pernah bajadi akang masyarakat ka sana dia. Jadi itu no, tu dia boleh mo jadi akang tu jadi masyarakat itu. Jadi dia so mengalami, so ada apa yang dia hadapi dang itu di masyarakat, so pernah ada di masyarakat. Iya, betul. Ini ada dari Tante Sarlota. Ya. Selamat, oh, tu kira Carlota. Ini Sarlot. Oh, oke. Sarlot, Tante Sarlot. Selamat pagi. Pagi. Ngoni suka DPRD mo bagimana dang? Aduh, mo dapa di mana le tu DPRD, DPRD sekarang? Sedang mo cari pe stenga mati. Lebe bagus katu kwa di DPRD itu terjun langsung ke masyarakat. Iyo, supaya masyarakat le, kadang-kadang masyarakat so nya kanal pa dorang. Masyarakat da pilih, ya, dorang so nya kanal. Terima kasih dari Tante Sarlot. Terima kasih. Memang katu waktu pertama da baru mo bacalon itu, kan torang lia depe muka laeng. Rupa pa kita bagini dang. ngana lia laeng. Mar kalu so jadi katu anggota dewan, aduh, so cinclong, so, ya perawatan dong bilang so bagus dang to. Jadi mungkin ya itu no, so nya takanal sadiki. Nyanda baku kanal. Iyo, ini ada dari Om Jadul. Ya. Zaman dulu. Tante Sarce deng Om Utu di Baober. Pagi-pagi bagini, so bicara politik lei ngoni kang. Memang katu ini Baober samua dorang mage. Dari politik, dari nyanda politik, dari kesehatan, dari kesenian, dari apa ini? Hiburan samua. Jadi, Brur and Sis, kalau bicara tentang suka DPRD bagaimana, saat ini banyak sekali anggota-anggota DPRD yang berkecimpung di bidang lain. Sebagai anggota DPRD, dorang juga ada kerja di tampa lain. Mar katu nyanda samua. Iyo to, terima kasih. Dari Om Jadul di Kembang. Oke, dang. Memang betul katu. Jadi, bukan karena lei katu cuma lantaran mo jadi anggota dewan, kong dorang katu cuma ada kerja. Ada anggota dewan yang ada kerja sampingan. Begitu. Jadi, mar bukan katu bakerja sampingan kong so nimbole mau ba. Jadi dia musti fokus lagi. Fokus dari depe keanggotaan. To? Betul. Mar ya, biasa kwa terjaga lia kata kwa Utu, dorang kan jaga rapat, nanti ada rapat baru bakumpul. Nanti ada rapat, baru dapa lia orang. Baru takumpul, dang. Jadi kalau nyanda, lengkali kata, ya kosong ke sana. Karena pernah lagi torang ada pi di anggota, apa, kantor dewan di sana, kang, di Kayu Ragi, kang. Kayu Ragi sekarang. Sunyi ke sana. Iyo, jauh le kok dari gedung tabesar-besar. Mar sunyi. Sunyi. Cuma ada depe satpam di muka. Satpam, terpaksa torang mengelilingi situ, lia jo mana tu boleh torang mo dudu bafoto, torang pi bafoto akang. Nintau ada gangguan ini ka bagimana? Ada gangguan tadi itu, Sarce. Rupanya karena dari pagi rupanya nyanda tamaso ini. Iya, coba ngana baca jo ka sana. Kalau so ada di WA atau SMS di 0821 9583 50. Maaf, baru mo babaca ini yang ada di WA, kang, karena mungkin ada gangguan. Pagi, Baober, kita suka kwa DPRD sekarang lebe banyak turun ke masyarakat. Bukan cuma 5D, datang, duduk, diam, dengar, duit. Duit terakhir. Jangan aspirasi rakyat cuma sampe di bawah meja anggota dewan. Om Burs. Oh, Om Burs. Ah, terima kasih depe masukan. Terima kasih. Jadi katu dorang pe maksud, ini masyarakat suka, jangan cuma duduk diam di kantor. Jadi turung-turung kamari ka masyarakat supaya tahu masyarakat pe penderitaan, pe pengeluhan. Kan dia masyarakat so totofore dingin, ngoni belum datang-datang, iyo to? Rupa jaga takancing-kancing le ini. Gitu. Ini dari Om Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Betul tadi tu Om Utu deng Tante Sarce ada bilang. Kadang-kadang ada juga tu anggota DPR yang dorang nyanda tapilih, ya apa yang dorang kase dorang minta ulang. Bagimana le, kang? Bangke-bangke, kang. Torang lebe suka kalau ada Baober pe topik. Ngoni suka DPRD bagimana? Torang suka DPR biar nya tapilih, mar jangan minta ulang deng so kase. Terima kasih dari Om Jeffrey. Pagi Ta Sarce deng Om Utu. Apa yang torang suka DPRD mo bekeng? Cuma dua saja. Jadilah perwakilan untuk menyuarakan sahkan undang-undang perampasan aset dan undang-undang perihal toleransi umat beragama. Itu saja pasti negara maju. Ini Indonesia depe kala cuma banyak koruptor and intoleran. Intoleran. Kalau dua undang-undang itu ada jalan, ndak jalan, percuma bernegara deng ndak ada guna ada DPR. Sampe skarang bingung apakah DPR pe kerja ndak dapa rasa di masyarakat. Itu jo dari Om Gode. Oh, Om Gode. Jadi memang katu ada juga Om Gode pe masukan supaya katu DPRD, dorang masyarakat bilang, "Nyanda ada kerja, cuma tahu dudu-dudu, terima gaji." Terima gaji ka sana. Pagi Baober, Om Utu deng Sarce dari Kembes, deng Om Pala Ciu Yan Waro. Buat anggota DPR, bagimana dang kabar tentang jalan penghubung dari Kembes ke Kumelembuai? Kumelembuai. Kalau jalan ini so jadi, akan membantu arus lalu lintas Manado Tomohon. Ketika jalan yang lewat Pineleng lagi macet, Jadi boleh katu lewat situ, kang. Iya. Baober, makase. Terima kasih dari Ibu Diana di Likupang. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Memang katu torang juga mendukung. Kalau mo bilang torang mo suka bagimana, torang mendukung upaya-upaya dari torang pe anggota DPR. Betul. Mar, lia akang kasiang. Torang pe daerah Likupang ini daerah wisata. Jadi harus ada depe pengembangan pariwisata yang berkelanjutan. Betul itu. Maju terus DPRD, dengar terus pengeluhan dari masyarakat. Kalau masyarakat nya kase pengeluhan, dengar jo Baober. Dengar jo akang. Dari Ibu Diana di Likupang. Mat pagi, Baober, kita suka tu anggota DPR jang ja tidor saat rapat, deng lebe banya turun lapangan, lia langsung tu keadaan masyarakat. Bagitu jo ne dari Om Angki di Tikbar. Yo. Tikala Baru sto. Tikala Baru, oke. Selamat pagi dari Sandra. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ada mo bilang ko, kita nyanda mo bicara tentang DPR. Ada mo bilang ini tentang torang kasiang pe Kota Manado, khususnya Sulawesi Utara, so banyak sekali kekacauan. Apalagi baru-baru ini ada penganiayaan-penganiayaan. Di Sangihe juga, torang ada paman yang tikam depe keponakan sandiri. Bagimana le kang ini? Torang juga anggota DPR juga kan harus juga berjuang. Jangan cuma samua torang cuma serahkan pa, apa, anggota keamanan. Iya, anggota DPR juga harus memikirkan bagimana supaya torang pe Sulawesi ini tetap aman. Terima kasih dari Tante Sandra. Selamat pagi, Baober, Om Utu, deng Tante Sarce, salam sehat. Ya. Kalau menurut kita sudah jo ada DPRD. So ada kwa gubernur deng kepala dinas deng TNI Polri. Soalnya mental kerja anggota dewan nda samua punya mental kerja bagus. Mar kalaupun harus ada anggota dewan, kalau buat kita satu dapil satu atau dua perwakilan jo. Iya. Terima kasih, Baober, jaya selalu di udara. Ini pe panjang lagi tu, kwa. Dari sapa? Kang. Sudah. Ya. Oke. Ada dari Abdul Rasik Bahmid. Ya. DPRD itu wakil rakyat. Ya. Rakyat ingin mobil mewah, dorang wakili. Rakyat ingin rumah mewah, dorang wakili. Bagitu jo ne. Jadi samua kata, samua dorang wakili. Depe leseng dorang yang pake. Iyo, dorang yang pake. Masyarakat kasiang suka mo dudu di oto bagus, dorang yang dudu lantaran dorang mewakili. Dorang yang mewakili. Mo suka rumah bagus, dorang yang wakili. Tapi bagitu no depe nama, wakil rakyat. Memang wakil rakyat itu so bagitu no. Oke. Pagi, Baober. Yo. DPR diperlukan asalkan pro rakyat. Ya. Kami usulkan gaji DPR samakan dengan gaji ASN, TNI Polri, dan tunjangannya cukup satu digit saja, biar tidak ada kecemburuan sosial dan tidak perlu diberikan mobil dinas, harus beli sandiri. Terima kasih, by Rian, Kampus Unsrat Kleak, Malalayang. Oh, Rian di kampus Kleak. Ada dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi, Tante Sarce deng Om Utu. Mo bilang kwa cuaca di Kiniar Tondano kata masih mendung. Oh. No, kalau mo bicara tentang topik, ya. Ba ngoni suka DPRD mo bagimana, pasti anggota dewan so tau apa itu janji sebelum dorang jadi. Betul itu. Itu jo ne, salam sehat samua. Iya. Selamat pagi, Baober, Om Utu, dan Tante Sarce. Yo. Kalau kita kwa suka tu anggota DPR, DPRD, dorang pe gaji sesuai UMP atau UMK setempat. Kalau transportasi, kase doi sesuai harga angkot yang dorang mo nae dari rumah ke kantor. Kong kalau dorang pe rumah di luar dari itu wilayah kerja, jangan kase tunjangan transport dengan tunjangan tempat tinggal. Karena berarti dorang bukang asal daerah situ. Deng semoga yang oknum-oknum dewan yang papancuri dapa panyaki deng katu. Makase ne, so baca. Kasiang. Iya. Ini dari Dita. Selamat pagi. Pagi. Semangat pagi ne, Om Utu deng Tante Sarce. Ketika matahari pagi kita sekarang masih basambunyi. Semoga saja hari ini jadi berkat, sukses, dan hari yang menyenangkan. Bagitu jo ne dari Tante Dita. Selamat pagi, Baober, Om Utu, deng Tante Sarce. Bicara topik DPRD, sebaiknya seperti apa DPRD supaya bertobat, kembali ke jalan yang benar sebagai wakil rakyat. Setelah so terpilih, lu siapa? Nanti babuju ulang kalo so mo bapilih ulang. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Betul itu. Ada maksud. Ada maksud, betul sekali. Ini dari Andi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Sarce deng Om Utu. Kalo bicara tentang topik, ngoni suka DPRD mo bagimana? Torang suka DPRD itu cuma satu kali periode. Mar supaya katu jangan selalu berapa periode. Terima kasih. Habis itu kala ganti kok dong dari bilang. Om Andi. Dari jadi ganti orang. Dari Vilponto Honis. Selamat pagi, Baober, Bunda Sarce yang manis sama Om Utu yang ganteng. Yo. Bacarita tentang anggota DPR. Pokoknya kerja jo bae-bae kong lia tu rakyat miskin. Juga jalan-jalan so rusak itu. Hadir terus dari Tamara, God bless. Yo, ini ada dari Nova Nender. Ya. Selamat pagi Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Selamat pagi RRI di mana saja berada. Selamat pagi pendengar Baober. Dari Nova Nender kata di Watu Lambot. Mengenai DPRD, urus jo bae-bae supaya lancar, aman dan terkendali. Deng jangan menyusahkan rakyat. Baober memang top, salam for samua, kata. Iyo. Oke, dang. Tabea Baober, Sarce deng Utu. Yo. Bicara soal DPRD, lebe bae se bubar jo. Blum 1 taong so jadi kurang tutu kaca warna itang. Kong lewat rupa stau. Makase, Jokowi Tomohon. Ini ada dari Tante Kali, sama ini deng Jokowi. Selamat pagi, Baober. Baober. Aduh, kalau bicara DPRD, so kapo kita. Kiapa? Kalau dia masih bakampanye, hampir tiap malam dia di rumah. Serta dia tapili, dia so nae oto, ada genangan air di muka, dia pancar pa kita. Bagaimana, kang? Dari Tante Kali. Dari Aurina, selamat pagi Baober, selamat pagi Om Utu, selamat pagi Tante Sarce, selamat pagi semua. Tante Sar, kita sebetulnya boleh jadi pejabat. Soalnya kalau bajanji pa rakyat pasti ditepati. Om Utu deng Tante Sar, kita mo bapantun ne. Apa itu? Naik gunung turun gunung. Cakep. Ngana kira nyanda lalah. Bagitu jo, so abis-abis lari-lari pagi ini. Makase ne. Ada mo lalah, no? Om Hans Mumak. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Aduh, mau bicara tentang DPRD, mana itu janji sebelum terpilih? Itu jo ta mo bilang, copus meyaku. Selamat pagi, Baober, Utu dan Sarce. Ya. Topik Dewan Perwakilan Rakyat menurut saya Dewan Pembantu Rakyat. Sebenarnya aspirasi rakyat harus terpenuhi, kalau tidak terpenuhi, rakyat berhak kase turung, bubar, banyak tuntutan rakyat. Beras mahal, lapangan kerja banyak PHK. Yo. Dan tenaga kerja ngawur, banyak pabrik ngawur, janji-janji bohong. Pokoknya banyak lari dari kenyataan. Makasih, Yosrif. Oh, Pak Yos Rifai. Ada lei, Sarce? Ada, masih ada katu lantaran tadi katu ada takancing tadi. Takancing ini dia. Selamat pagi, Baober, Om Utu dan Tante Sarce. Kita dengar ada basentil lura dan sebagainya. Iya. Kalo pa torang tu pemerintah pala meweteng dan lain-lain. Karna dorang selain ada kase maso ijazah, biar cuma ijazah tembak, dorang seenaknya bekeng itu masyarakat nimau. Atau tu korupsi ada tu tukang hugel senjataku. Ya apa ini? Tu kalakuan mar dorang pe bangga karna dorang lura camat ada tunjang. Ada tunjangan. Ada tunjung. Tunjung. Jadi bagaimana jo ini, kang? Iya. Ni mo cumu nama. Iyo, Sarce so boleh jo. Oke. Nah, iyo, masih mohon banyak maaf. sih ini, maaf, mohon maaf, karena ada torang nyanda gangguan dapa baca tadi. Lantaran waktu. Tadi kok Sarce kase yang pe WA ada takancing. Ada berusaha, berusaha, rupanya begitu, no? Ada berusaha apa, mar, yang pasti dia dong bilang, bagaimana tuh menurut ngoni ini? Ngoni suka ini DPRD mau bagaimana? Iya, tentu masyarakat suka katu yang terbaik. Yang terbaik. Apalagi ya banyak dong bilang maso, bergaul deng masyarakat, Masyarakat. Tahu menerima deng apa tu masyarakat pe mau. Bagitu jo kang, torang baku dapa ni hari dengan perbincangan Ngoni suka DPR yang mo bagimana? Nanti torang berkelanjutan, nanti baku dapa sabantar, iya, maso di situ bergabung di jam 9. Tante Sarce deng Om Utu so mo mohon diri, ne. Nanti baku dapa ulang. Jangan ke mana-mana, tetap di RRI Manado. Apa dah? Dadah. Dadah.